Tangihon hamuma patik nilibata di minggu estomihi sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon ro dina di bagasan aek na ditoru di tano yang gotong gabe si sobaon manang sioloan dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asadang jadi ibana marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuhon jaladang jadi pos roha di ugasan homitan atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naubar tubatikni amin. Tato potima dosata nagodangi tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergogo nasohatu dosan jala amanami. Hujo hami dogoarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalan hehe sian namate nama naik ti banua ginjang doho mangudihon hami asiro ham dihami sai patok tong madihami roha hamaulateon tuho oton di porbadia pangapul ni namarsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitean ni nasa asini roha sayu nang tulak hami say tangihon mahami ho alede bata ama anak do todi porbadia amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Ro mahamutu aku asa mangolu tondi muna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap-dap, botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasumba, gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na ginjang. Amin.
Jesus ale-aleku suara tudusni ale-ale na semurungi dia hasilunir aku Tuhan apa sakit si haluan nama morsendu sakit namanya kuliah Hatani debata turpuk epistel di minggu seksagesima sadarion tersurat di 2 Raja-Raja bidu 2 ayat sada rodi ayat 12. Dungi ujunaing lalapon ni Jahoba si Elia tu banua gijang marhite sian haba-haba mardalan mas si Elia rap dohot si Elisa sian Gilgal. Dungi didok si Elia mandok si Elisa ua tinggal di son maho ainunga disuruh Jahoba au lau tu Betel alai nina si Elisa ma songon sitongna mangulu Jahoba mangulu dohot hosam naso tupa tadi konok kuho jadi rap tuat manasida tu Betel. Dungi ruar masih seyan ni panurirang akkana di Betel madapoton si Elisa didok nasida ma tu ibana atehe di botohodo nanaing buanon ni Jahoba tuanmu sadarion si allabungmu dungi ninna ibana ma ahu pe nunga huboto sip mahamu dungi nina si Elia muse tu ibana ua tinggal di son maho ale Elisa ainunga disuruh Jahoba au tu Jeriko alai nina si Elisa ma songon sitongna mangulu Jahoba mangulu dohot hosam naso tupa tadi dukonok kuho jadi rapsahat manasida tu Jeriko. Dungi Roma si seyan ni panurirang akkana di Jeriko mendapoton si Elisa ninna nasida ma tu ibana atehe di botohodo nanaing buanon ni Jahoba tuanmu sadarion sian labungmu dungi ninna ibana ma ahu pe nunga huboto sip mahamu dungi nina si Elia muse tu ibana ua tinggal di son maho ainunga disuruh Jahoba au tu Jordan alai nina si Elisa ma songon sitongna mangulu Jahoba mangulu dohot hosam naso tupa tadi konok kuho jadi rap mardalan manasida na dua alai 50 halak si anak kasih sayani panurirang merdalani huhut jongjong maddaudau na 2 panurirang ipe jongjong do di topi ni Jordan dungi dibuat si Elia ma sape-sapena disorpi mai jala dilibason tu aek jadi tolak mai tu jai tu julu laos ditaripari nasida na 2 mai mardalan dina maya jadi dung taripar nasida ninna si Elia ma tu si Elisa haru pangido ma sian ahu manang aha lomoni roham bahenok kutuho tagan sorodo pe mangalap aku sial labungmu dungi ninna si Elisa ma ikon silopit 2 nian siato dim songgop tu ahu dungi nina si Elia ma nadok-dok situtudo dian pinangidomi alai molo diidaho au tarboan sian lambungmu saina songgop do songoni tuho alai molo soidaonmu dang songgop. Jadi ada orang merdala dope nasida huhut makatai idama Roma sada hureta api dohot akahoda api manirang nasida na 2
manaek tu banua gijang ma si Elia marhite sian haba-haba. Alai dung diida si Elisa songoni jojo maibana. O damang ure tangis Israel dohot akka jolma parsimbuluna doho. Dungi dang be diida ibana. Laos dibuat ma ulosna jala dirabai pola dua. Ima sahatna mertua ma akka na tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amen. Tahaditakon maha porseau tai songon nani hati dakon ni dong atas ha porseau desa dok portibion rak mahita madok au porsea Ibata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosa na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria naga begabean sianton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na berinit di panghuman ni silatus nama tetarpajal lo ibana di hao penorsilang na duat tu toru dung ditano na mulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hutus yang mendelebata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani isima ibana pangumlak sugot tutanon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu tu sugot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin.
Tikting di Huriata di Bagasa Mingguon tanggal 14 Februari 2020 sada. Naparjolo goarni minggu. Ia goarni minggu ta sadarion ima minggu estomihi. Lapatanna Saihoma gabe partano batoaku. Tema na poso ni debata na satia. Na paduahon ibadah minggu. A. Ibadah minggu umum. Sadarion minggu 14 Februari 2020 sada. Ibadah minggu umum di Patupa marhite live streaming masuk pukul sia wib. B. Ibadah minggu anak sekolah minggu. Sadarion minggu tanggal 14 Februari 2020 sada. Ibadah anak sekolah minggu di Patupa marhite aplikasi Zoom. Jala di hari Minggu naro tanggal 21 Februari 2020 sada. Ibadah anak sekolah minggu di Patupa marhite live streaming masuk pukul 7.30 wib manogot. Napatoluhon parhalado pensiun. Di mingguta sadarion 14 Februari 2020 sada di Patupa Huriata do pelepasan situa pensiun ima amang situa Simanukalit MAP ala nonggok marumur nasida ono 15 tahun. Alani papungu pelea dohita huhut mangalehot cendramata ima dalan pasahaton hamuleation nirohatta disude pakkobasion nasida salelengon di tonga-tongani Huriata. Siala situasi dohot kondisi pandemi COVID-10 sia dope nuaeng. Acara ramah tamah madok hata siap parhalado songoninang siar ruas ditiadakan. Cukup sian situa na pensiun. Na paupaton pertangyangan sektor. Hobbartu program ni Huriata tahun 2020 sada pertangyangan sektor dimulai minggu patoluhon bulan Februari 2020 sada. Alai siala situasi dohot kondisi pandemik COVID-10 sia. Pertangyangan sektor diganti gabe PA online. Khusus tu hari Jumat tanggal 10 sia Februari 2020 sia. PA online digabung sektor sada, sektor 2, sektor tolu, dohot sektor 4 masuk pukul 10 sia 30 wib. Napalimahon pelayanan PA online kategorial mulai minggu nanang ro di Patupa Huriata do pelayanan PA online dohot learning calon situa pangaturna nomor sada hari Senin tanggal 15 Februari 2020 sada pukul 10.30 wib learning calon situa. Nomor 2 Selasa 16 Februari 2020 sada pukul 10.30 wib PA Kor Gabungan. Napatoluhon Rabu 17 Februari 2020 sada
pukul 10 sia 30 wib sermon guru-guru sekolah minggu. Napa paton hari Sabtu 20 Februari 2020 sada pukul 10.05 wib pembelajaran Parguru Malua. Napa limahon Sabtu 20 Februari 2020 sada pukul 10.08 wib PA Naposo Bulung. Onom Sabtu 20 Februari 2020 sada pukul 10.08 wib PA Remaja. Nah, paonopon warta Dewan Marturia seksi multimedia. Pinabotohot tu sudah ruas nih huriata secara khusus aka yana kota remaja dohot Naposo Bulung aka narade melayani di tim multimedia asa boima menghubungi amang situa a sitopul telepon songonang tersurat di warta. Napa pituhon surat masuk tajalodo surat siat distrik Walu DKI Jakarta ima taringo tu tona sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Marhition hujahau kami ma surat sian distrik Walu DKI Jakarta. Tona ni sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta Raya nomor 004 garis miring D Walu Rumawi strip DKI garis miring 2 Rumawi garis miring 2020 sada sicahau di Gareja. Maddapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP di distrik Walu DKI Jakarta Raya marhite padita resort uluan huria di inganan nabe tabe madihamu di bagasa goar ni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai mardongan roha mauliate di Tuhatta debata dohot las ni roha nasihat Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai di Patupa Huriatta HKBP distrik Walu DKI Jakarta Raya do sinode distrik nani uluhon ni praeses HKBP distrik Walu DKI Jakarta Padita Bernard Manik MTH naung ojak di hari Minggu 10 Januari 2020 sada. Sinode distrik di Patupa na di hari Rabu tanggal 10 Februari 2020 sada maringanan di Sopo Marpikir Jalan Damai nomor sada Pulau Gebang Jakarta Timur DKI Jakarta ni dohotan ni 150 sada halak ruas ni sinode distrik manang sinode stan sian 170 sada nahinirim ro maddohotisa ima utusan sian 50 tolu resort padita resort dohot utusan sian ganum resort utusan Paropuat distrik dohot utusan Naposo Bulung distrik denggado mardalan sinode distriki hobar protokol hahipason na niaturhon ni pamaret tata jala sinodangan ni tema ahu do mamilit hamu jala hupadiri hamu asalao hamu marparbue jala asamian parbue munai Yohanes 15 ayat 10 dohot subtema ditongani panosak pandemi COVID-10 sia HKBP distrik Walu DKI Jakarta Raya tarjou gabe lokomotif narade marhobas dohot pai baru diri laho mangulahon ulaun nihuria marhite
parsihohoton. Laos dipaadar do tema dohot subtemaon gabe ojahan ni huriatta lahu mangarade diri manomu-nomu tahun 2020 sada gabe tahun pemberdayaan di Sadok HKBP hobartu haputusan ni rapot Majelis Pekerja Sinode MPS. Diarahot do sude sinodestan asa pau bukon akka program dohot anggaran ni huria di tirket huria marsada-sada saha tu resot hobartu ulaun pemberdayaan. Anggiat sude ruas dohot parhalado ni huria margogo berdaya tahan mengadopi pangotak ni pandemi COVID-10 sia. Di parukilhon akka sinodestado pangotak ni pandemi COVID-10 sia naso marhaujungan sahat roditikion. Jala disosohodo tusude ruas ni huria asa toktong satia mangihuton protokol hahipason naung niaturhon ni pamaretta. Marhite na toktong memakai masker, ringgas mamuri tangan, majaga jarak, dohot paholang diri sian hari buron. Laos disosohot domuse tusude ruas ni huria asa toktong marsihohot di bagasan hapor seaon dohot tangiang mengadopi pangotak ni pandemi COVID-10 siai. Uduk tusi di parukilhon sinodestado tong taringo tudana pensiun HKBP namarutang tu lembaga dana pensiun hobartu aturan ni dana pensiun. Anggiat sude ruas ni huria dohot akka pangula nagok tiki map parukilhon huhut mangalehon roha laho mangurupi dana pensiuni marhite badan penyantun dana pensiun HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Tung pesongoni tahamolatehod do tu debata ala toktong do mardalan pakkobasion ni huriatta. Sai marusaha do ganuk huria patupa pakkobasionna dohot denggan tungpe marhite teknologi informatika manang IT. Marhadomuat tu tahun 2020 sada tahun pemberdayaan ni huriatta HKBP ditotopot distrik tado tolu agenda pokok sinode distrik. Ima naparjolo program kerja tahun 2020 sada dohot Renstra HKBP 2020-2024. Napaduahon anggaran program kerja tahun 2020 sada dohot napatuluhon tahun pemberdayaan songon unok ni pakkobasio di tahun 2020 sadaon. Satolok dosude sinodestan manotopon program kerja dohot anggara tahun 2020 sada siulahonon dohot sipatuluson ni sude huria dohot resot di distrikon. Laos satolok dosude sinodestan mangulahon akka program ni huria hobbartu renstrani HKBP 2020-2024. Naung tinotopon ni rapot MPS. Tahirim do marhite akka program dohot ulauni gabelam takkas jalapatar hajongjongan ni HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya gabe bohi dohot lokomotif ni pemberdayaan di Sadok Distrik na adong di HKBP. Tatangya koma asa tulus mardalat di bagasa dame dohot lasni roha nasa haputusan naung ditotopon di tonga-tongani distrikta asa mabuan hamajuon dohot transformasi tu Sadok huriatta. Laos tatangya koma asa toktong hipas luhut ruas ni huriatta tumibu malum akkana marsahit COVID-10 sia jala anggiat mago COVID-10 sia siap portibion asa marsitutu ganuk ruas mangulahon parsaoran
panidangion dohot pakkobasiot di bagasan panugunogon ni todi ni tuhatta. Amin. Jakarta 10 Februari 2020 sada Tabe Mardongat Tangiang HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya Preses Padita Bernard Manik MTH ditanda tangani. Songonima surat namasuk tu huriatta. Napawaluhon ruas namar sahid. Di bagasap persahitoddo ruas ni huriatta Juan Elidon Simatupang ruas sektor opat wik 10 onom. Tabua ma di bagasat tangyang ta asa tumibu hipas dihilala rohana sida. Napasiahon parhepengon peleat tuhuria godangna 22.884.000 rupiah. Peleat tu pusat manang Departemen Kesehatan godangna 1.855.000 rupiah. Peleat tu DSH 2.445.000 rupiah. Pelean tali kasih tu situa pensiun situa Dr. Andus MMB Marpaung 4.505.000 rupiah. Total 31.720.000 rupiah. Songoni matik ting di huriatta di bagasa minggon sai di pasu-pasu tuhatta masude pakkobasion dohot pelean nong tapasahat bahen sangap dohot puji-pujian di goarni tuhatta horasma. Hurian itu hata di bagasan lasni roha tapasahat mapeleata huhut mahita marede sen bukwede nomor 700 ayat sada ro diudutna. Damene debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu ma upasahat hame itu tonga-tongatta dihamu amanami dohot inanami na patupa ibadah live streaming
di tengah-tengah ni akka bagas tabi sailam ditabai tu hatta maka hahi pasun di akka namar sahid lam sehat ma di pasu-pasu tu hatta manang nahona dampak virus corona pe do takka sahid nasing saya dilihat tu hatta maka mamalum di parsahiton songoni ma di akka ruas ni huria du dia pe hita mula-ulaun totong di pada utuh hatta sian hita virus corona dapuk ma akan atas akapi songoni di akka yanakon naso jupang akka sirokap ni toddi saya dapuk nama nang tujulan nyarion lau songoni ma ala hari Valentine do di bagasan obason upasahat kami ma salam Valentine tu kita saluhutna di bohali hatan debata do hita sian na tersurat di 2 Korintus 24 memuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom 2 Korintus 24 memuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom tapai huti hutma songonon ma padok nadisi pangaradu tini aposteli di tohononna ope ala naung hujalohami tohonanon sian pangasina dihami dang marnalu jahami sadok hutulakon hamido aka na buni aka si hailahonotton ai dang marakal hami jala dang marlauk hubain hami hatani debata hasitonganido upapatar hami gabe jongjong hami tadaun ni rohani saluhu na jolma diadupan di debata jala molotung tertutup barita naudi nahu jami tahun hami diaka nalohma gurui tertutup ai di papitung debatani porti biodo pikiran niaka naso porsea asa unang nasida di patiur sodang ni barita nauli na taringot tu hasangapon ni Kristus na tardok suman ni debata ai dada diri nami hujami tahun kami Kristus Yesus hidup pabua ibana Tuhan alai na posomuna dohami alani Yesus ai debata nama dokkon marsinodang hati uruni sian haholumuni ibana do pati uruhon rohanami pabicar parbinotuan disangap ni debata na di bagasan buhini Kristusi ido yanggo sahatna hamua kadungan nahina holongan di bagasan guar ni Tuhan da Yesus Kristus gar marguardo mingguta sadarion minggu estomihi lapatanna saihoma partano batuat diau ido lapatan ni estomihi saihoma partano batuan diau lapatanna partano batuan ima parlingguman molo masa porang najulu saya dilului do tano batu manang saya dilului do paroding-udingan asa unang hona sior niak ka musuh supaya jangan kena peluru daripada musuh dia mencari tempat perlindungan lausido nahina tidakkon ni pesalmen biddu 30 sada ayat 3b di hati dakkon per pesalmeni najahubado partano batuan dinguluna ala jahuba partano batuan dang ganggu ibana laho mamulu sakka parukilon dang ganggu rohana molo masa piyakka si taonon di tonga-tongani nguluna alai marsihoho do hadirionna di bagasan Tuhani sai marsihoho do hadirionna di bagasan Tuhani
Apapun yang terjadi dalam dirinya, selalu dia menyandarkan dirinya hanya kepada Tuhan saja. Laos panidangion na songonido, na pinangido ni hatan de batatu hita, di bagasan bason asa marsihohot hita laho makapusi Tuhani. Tabay matuhani nagabi partano batuan di hita. Mari kita membuat Tuhan itu menjadi perlindungan dalam hidup kita ini. Tahaposi ma Tuhani. Ala togu ibana songon togu ni tanobato. Ala togu ibana songon batu karang. Halak namanangihon dohot na mangulahon hatani di bata di patudus do hadirion na tuhalak na pajongjong bagas di atas ni tanobato. Lausido nanigil ni hatan di bata tu hita di bagas ono bason asa gabi na puso na marsihohot hita tu Jehovah. Kita dalam hidup kita ini sebagai pelayan, orang yang selalu setia kepada Tuhan. Manang hape persuruan ni di mata di hita, manang dia pe pajauan ni di mata tu hita, apapun panggilan Tuhan dalam hidup kita ini, kita harus setia. Amua kadongan nahina holongan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Molonunga luja au sia kaptor sia balian sia pertiga-tigan akabunga na dialah mani ni jebuido upature-ture. Molonunga huida bungai pitor sumuang mahuilala halu jauku ido torok padohan ni akaina. Molo mula-ulau ni bana luja ibana sia pertiga-tigana, luja ibana sia balian, luja ibana sia kator. Ido ibana holat di ibana bunga nadong di alaman nila jabuna di patureu ture mamitur sumuang di etong ibana halu jauna. Ima padok ni akaina jala akka ama pitor tuhadang ni manuk dolau. Molonunga ruaka manuhi laho martuduk pitor sonang madihilala. Mololuja hadirion niyama dinamulaulau ni bana manang sia kator pe, manang sia beliep pe, manang sia ninganan nasing pe, mamitor tulubu ni manuk di bana lau ola diberingi bana martuduk akka manuki sonang pakilalanna. Molonunga ruaka manuki laho martuduk. Ahado nanang dohnonna marhite nama sauding. Ala manang buhape dohnot tadi bagasonok bason molo lomoroha manguda sadaulaun molo lomoroha mangula sadaulaun nang peluja daging neang do nihilala ulauni jala lasroha lahu mangula hosa. Lasroha mangula hosa. Lausido nahinati dakon ni Apostol Paulus di turpuk jamita minggu sadarion. Dido ibana dang marnalu jahami marbarita nauli. Dang marnalu jahami marbarita nauli. Buasa masa nasongoni dihadirion ni Apostol Paulus dang marnalu lahu marbarita nauli ala dirajumi ibana si lehon-lehon ni dibatado tohonan nasahat tu ibana. Ulaun ha apostolini na pinasahat ni dibatado itu hadirionna. Itu bukan pemberian orang. Itu bukan pemberian manusia. Ala dirajumi Apostol Paulus do si lehon-lehon ha apostolini siat dibatadui dirajumi ibana. Lausido namanggugah hadiriota son naposo ni debata hita lau mangula akau laun di tonga-tonga ni huriyai manang songod dia pihak kana masa
di pardalanan niaka nama kubasi ulaun di tengah-tengah ni huria sipata gudang dua tantangan jala songon apostol Paulus itu nasihat manetek ilu sasitong na judul ni turpuhon ala songoni tantangan lahu mangadopi si patai kon di bagasan ilu do lahu marbarita nauli. Karena kadang-kala dalam hidup kita ini banyak SMS. Di tengah-tengah kehidupan kita ini banyak SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Itu si patai di tengah-tengah ni permuluat tahun. Itu yang kita hadapi selama ini. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Lausido nani erupan ni apostol Paulus di tengah-tengah ni huriai. Alani marahamuaka manaminan inanami uli marohatta lahu majalo dohot makka nguluhun hatan debata nata begini minggu sadarion di minggu estomihi nama nosoi hita sudedo hita terjauh sudedo hita dipilit gabe naposo ni debata molo peter jauh jala dipilit hita gabe naposo ni debata dada alani na tahu hita dada alani na tahu hita alai na dipatau Tuhan hidup hita. Sebenarnya kita dipilih oleh Tuhan bukan karena kita mampu untuk melakukan semua kehidupan ini, tetapi karena kita dibekali oleh Tuhan dalam hidup ini. Na dipatau Tuhan hidup hita. Alanido didok ulang marnalu jahita lahu makka berjuhun pajuhun na pinasahan ini batatu hita. Sungguh dalatta makarason huhut makka melatihun macayar gado silehun lehoni terlumubima mulu dibata nama ngalehun. Kalau Tuhan yang memberikan itu kepada kita, kita harus hargai itu dalam hidup kita ini. Mau lihat tema di Tuhan, dia mang manukalit ala buai di minggu sadarion pensiun sian tohonan hasil tuaun obartu aturan ni huriata laos sade pasu-pasu doi dihadirion ni amang doot keluarga ketika seseorang itu boleh sampai ke tujuan sahat ula tohonam mi lausido nahi tendakon ni apostol Paulus di tengah-tengah ni huriat tadi bagasono bason ala tarajuni si lehon-lehon ni batado tohonan nasahat tu hita dang marlauk hita lahu mangulahuni idu benalas rohani apostol Paulus lausima las ni rohan nang dihadirion ni amang dohot inang nang nyanakon di bagasono bason ala sahat dihobasi hadirion ni amang tunapetiun lausido di namar barita apostol Paulus gudang dua katantangan dohot hamaolon diadupi bana lausongonido hadirion ni hita kana poso ni debata gudang dua kahamaolon natadupi na jelas si bata manao do hita dia kaica-hica manao do hita dia ka pangaliliun dohot ragam niaka hamaolon tadupi di tengah-tengah ningoluon alai molomasa pi na jelas semurut dolas ni rohatta semurut dolas ni rohani apostol Paulus molomasa pi akasi taunoni daong dak semurut alai buasa dak semurut apostol Paulus ala arga situ tudo dietong apostol Paulus si lehon-lehon ni dibata langsung nido hita manang songo dia pe nata paru kilhon di tonga-tonga ni akka ulaon dohot pakubasion dohot pelayan sotung sumurut jalai kurrajumut tado si lehon-lehon ni dibata do tohonan nasahat tu hitai ido
ubaina di do apostol Paulus dang marnalu jahami ala dirajumi bana do sileholen di batado tohonan apostolon nai takas do di do ibana oleh kemurahan Allah kami telah menerima pelayanan ini. Karena itu kami tidak tawar hati. Nang ti gudang tadupi paru kilon mamaritahon barita nauli lumobi ma dihadirion niamang na pensiun di bagasan sadarion alai songon hiras ni rohani apostol Paulus mangulahon pajoni alaniaha alamakirimi bana muladong pakirimon dihita dang murahita madili manang nabalga pe paru kilo ni manang naborak pe paru kilo ni lah madodo ni ngoluta alai aladong pengharapan dihita aladong pakirimon dihita hidupan nadok salilengadong pakirimon dihita selelengi madong dihita optimisme lah mangadu pihak kaparu kiloni posdurohanami ido nama bohali hadirion niamang uban nagabe sahat tu na pensiun di minggu sadarion tarajumi do hamua kadongan na hinaholongan moloro pangurupion na topu na sohinirim hian idolas ni rohano balga moloro pangurupion na topu na sohinirib hian idolas ni rohano balga jalasipata ido nama bain hita terharu lahu majalo pangurupioni ido benaduk nakin saliling adung pakirimun selama ada pengharapan dalam hidup kita ini sudah domoi masa di ngoluta. Jala semua bisa berubah dalam hidup kita ini. Selama ada pengharapan dalam hidup kita. Tayengok ma pakirimonido manang pengharapan ido nabui mangalehon lasni roha di ngulu ini kita jolma. Selama ada pengharapan itu dalam hidup kita ini, itu yang membuat kita menjalani hidup ini penuh dengan sukacita. Saliling somago pakirimun, saliling somago pengharapan sian rohatta, jalamolo porsia hita di Tuhani, jalot tadolas ni roha dibalik ni paru kiloni. Lau songoni manang dihadirion yamang si manukali don keluarga di bagason bason. Semua pengabdian yang sudah kita jalani dia kapalayanat tadi tonga-tongani huriai di hasil tiauta takasma jalot tadulas ni roha dibalik ni sudi akan atahu basi sigat jangumur mamang tujulan nyarion madalani masa-masa pensiun jalan apa dua hon tapatuduhon mahasil tiauta. Kenapa kita katakan demikian? Karena kesetiaan itu adalah merupakan satu pilar yang penting. Kesetiaan itu adalah merupakan satu pilar yang penting dalam hidup kita ini. Satu pilar yang penting dalam banyak aspek kehidupan kita. Taduk di bagason bason. Di tongah-tongani keluarga macai api dorado honota kesetiaan nanti dalam hubungan pernikahan. Bahwa kesetiaan itu sangat dibutuhkan. Kesetiaan suami, kesetiaan istri dan anak-anak. Itu sangat-sangat dibutuhkan. Satu pilar yang menentukan dohonota. Dalam persahabatan juga dohonota di bagason bason kesetiaan itu sangat dibutuhkan. Kesetiaan juga sangat dibutuhkan dalam pekerjaan dohonot tali bagason basun.
Kesetiaan sangatlah diperlukan, itulah yang sering disebut dengan loyalitas. Ketika seseorang itu setia dalam pekerjaannya, itu adalah orang yang loyalitas. Loyalitas tidak hanya kemampuan melaksanakan tugas dan fungsinya, tetapi juga kesediaan untuk menunjukkan usaha maksimal dalam menunjukkan pekerjaannya dan kondisi apapun yang dia hadapi. Di tengah-tengah pelayanan ni huria perado honot tahamu kamang kainang di bagasono bason perlu setia. Seorang hamba Tuhan naposo ni dibatari kok do loyal dalam pelayanannya. Ido na pinatuduhon ni Apostol Paulus di tengah-tengah ni pelayanannya. Tuhan menginginkan kesetiaan kita dalam pelayanan dan pekerjaan kita. Kesetiaan untuk berintegritas, kesetiaan untuk memberitakan Kristus lewat pelayanan dan pekerjaan kita. Ketika banyak orang dalam pekerjaan dan pelayanan menampakkan loyalitas atau kesetiaan untuk mendapatkan penghargaan, puji-pujian, hormat, tetapi Paulus membawa kita kepada hal yang lebih tinggi, bahwa dalam kesetiaan kita dan loyalitas kita nama Tuhan dimuliakan. Dan asa marsangat kita asa gabe dipuji hanak hadiriota. Alai di bata mana terpuji, di bata mana marsangat, di bata mana marsangat, di tengah-tengahnya kapagubas tutai molope sipata maul taula akaulauni amang inang unang ma pitor murahi tamadili manang maddati molope sipata maul tadu piakka pelayanan manang pakubasyoni ai tunggugudu toddi ni portibion lahu makukubi mata ni haporsiaw ni torop halak alai kon monang jala bicar doha sangapun dohot hamuliaw ni Jehovah marhiti ita tahu burjuhon mangulahon padjuun nagabe naposo ni dibata hita tagugu marbarita nauli marhiti ulaun hasitongan songon naposo manang parhalado ni dibata unang marnaluja hita marbarita nauli marhiti ulaun nang hata hasitongan totong pos rohatta di padunganinyon dohot di pangurumbuyon ni Tuhanim na marguguyhon dohot na mangalihon habisuhon tuhita marhuaso di bata madok marsinodang hatiuron sian haholumun jala pabicaron parbinotuan disangat di bata natajahanakin jahit onomen alaniaha ala di bata do nagabi partano batuanta lau songoniman dihita saluhut na ruas di huriatta dinaung sahat ulaun tohonan hasit toauni na pensiun amang situa si manukalit siat tonga-tongani huriatta dia kepelayanan nasida dia kapakubasion nasida ingot hamuma akan manguluhon hamu anggihat ma ditabai tuhatta akapasupasuna doh lasni roha dia kepelayanan ni akan aposo ni dibata di tonga-tongani huriatta. Amin martangi yang mahina. Mauliate marohanami dihoali Tuhan ala hodo nagawe partano batuan di tengah-tengah ni ngulunami. Laos nunga dibohali hohami Tuhan diaka pakubasion doho siulaon di tengah-tengah ni huriam songon naposo na satia tu dia mata mulupi maraga maka namasa di pelayanan dohot di pakubasion alai ala hodo nagabe batu ojahan naso ganggu hami Tuhan laho melayani di tengah-tengah ni huriami ala hodo nagabe partano batuan
pasu-pasu ma Tuhan akka naposom asa di bagasan kesetiaan nasian ho. Laus mauliati ma di sobahan rohanami tu adupanmu ala di minggu sadarion di pelepasan situa di amang situa si manungkalit api inong takas nasida marumur 65 tahun ubar aturan ni huriam nung ngasahat di ula nasida ulaon tohonan hasid tua ni lampasu-pasu mahadirion ni amanami dia kapakubasyon na dope di pardalanan ni ngulu na pinasahatmu say pasu-pasu Tuhan akan hinirim ni amanami dohot inanami dihadirion ni akayanakon di keluarga say dapat akan najinalahan nasida jupang akan naniluan nasida lasongoni Tuhan asa tabbalas ni rohani amanami dohot inanami laho pay hutihut keluarga pinopar na pinasahat munang tujulan niari sungonima ali jahuba di bata manami naing mardalam nasa program naik konsi hubasan ni huriam di tahun 2020 sadaun asiruham Tuhan lambu halima hadirion niya kenaposom asa di bagasan namar hasadaun rap dohot ruas ni huriami lahu mangulahun akasi ulaun na pinasahatmu laus sungonima ali Tuhan di bata manami las rohani ruas ni huriam makka malatihon tuadupanmu di bagasan minggu sadarion dia kana marulang tahun torupna 70 halak siga jangumur maka ruas ni huriam na marulang tahun pasu-pasuonmu Tuhan nang tujulan nyario songonima di ruas ni huriam dia kana marsahid lumubima di amanami juan elidon simatupang natakas dirawat dope nuaing di rumah sakit di tonga-tongan ni bagasna tuhodo Tuhan kami mangalu-aluhon asalam tabbah hipason ni amanami nang tujulan ni arion songoni maka ruas ni huriami na sohaguara kami sada-sada di bagason obason totong pasu-pasuonmu asa jupang akahama malum ni parsahiton mauliati madiho Tuhan mari di Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Mari dimahita laos pasahatun piliatta tujulu laos songonia karuas ni huriatta na dibagasta mangarali si pasahatota tu amang na pensiun di tonga-tonga ni huriatta sadarion mari dimahita.
sambil raja jala uluanku. Hamu dongan sahuria na pungu di bagas joroon laos songoni nang ruas ni huriata na beribadah di tonga-tonga ni bagas tabe nuaing jongjong do di tonga-tonga ta ima mata situa eha si manukalit MAP rap dohot inang nungadigo hitiki pangulaon nasida di huriata nama cohot manasida nuaing sian hapar haladun ni huriai alani tamado pasahadota hamodatio ni rohatta tutuhatta namad dongani jala namad gugui hon huhut napatauhon nasida saliling mangulahon hapar haladuni akupni unedo pasahadota mauliate nang tunasida naung makalujahun jala makarocotton mangulahun ulaun di huriata alani pabor hatotta manasida nuaing laho pensiun hamudongan nami situa eha si manukalit MAP hobartu aturan dohot peraturan ni huria Kristen Batak Protestan nungadiguhi hamu pajuon nasahatu hamu marhubas di huriai namadok mauliate di huriaon tutuhatta na patauhon hamu marhubas obar tutuhonan nasahat tu hamu nungadigohi hamu na pinangido ni hata ni tuhatta namadok sahat ula tuhonan mi na tamado hamu dati honon ni huriatta siala pangulau munan na selelengon di tuhatta anggiat ma parbueni na hinabusam munan na selelengon di jolo ni tuhatta gabe pilihan na hucus jalama buan pasu-pasu tuhagagadda ni napursia dohot hatutugu ni hapursiaon diakka na hinabasam muna alani jongjong mahita saluhutna namarpungu di bagas joroon langsung ni akka manami na di tonga-tonga ni bagas tabi martangi yang mahita ali di bata nami naguk asi dohot holong ni roha rodo hami tu adupanmu lahu pasahaton hamolatio ni rohanami siala pangurupionmu di naposomon saliling di pararho makubasi huriam nunga sahat diula tohonan hasit tuaun na pinasahatmi saibahen ma ramos parbue ni pakubasion nasida di ruas ni huriam tuhangoluan salilingna nang naposomon pe saya simaroham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamukka pensiun sian pakubasion na songon sahalak situa molotung di jalo pensiun sian hasit tuaun sai ramoti jala patu mapos ni rohanasida tuho palasma rohanasida totong pahi pasma pamatang na lahu maddai hinauli nitiki pensiun songon jolma namat pakilalaan marroha jalan martodi obartu lomoni roham tugu-tugu jala ramoti manasida dia ka hari-hari ni hatuauna asa totong manaili tuho aisian hodo haruruan ni hadamion las ni roha do sonang ni roha di bagasan todi purbadia pasu-pasu manang keluarga doho sisolho nasida asarap mangulupun jala makkamolatihon pasu-pasu najinal nasida sian ho akup ni marpamuati maroham di hagaliun dohot di hahurangan ni dongan namion di nasa pangulaun dohot pakubasion na nasai laun sesamai alani holong ni roham pinuji maho alani Tuhan Yesus Kristus rodi saliling ni lilingna amin pinangidoma sahalak siat dongan situ Allahumma jaha tareng mutuskan dohot piagam
Salam. Sonari hujawa kaima surat pensiun di Amang Situa EH Simanukalit MAP. Surat keputusan pensiun Situa atau Penatua nomor 04 garing SK garing PS garing HKBP PB garing 2 Rumawi garing 2002 Sada. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pondok Bambu yang berkedudukan di Pondok Bambu menimbang perlunya melaksanakan aturan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun Sintua atau Penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6 poin 6 tentang pensiun Sintua atau Penatua HKBP. Memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan garing menetapkan nama Sintua Edward Hasiholan Simanukalit MAP. Tempat tanggal lahir Jakarta tanggal 12 Februari tahun 1956. Ditahbiskan atau majalah tohonan HKBP Pondok Bambu tanggal 1 Agustus tahun 2004. Pensiun Jumat tanggal 12 Februari tahun 2021. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas Sintua atau Penatua di HKBP Pondok Bambu diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pondok Bambu tanggal 7 Februari tahun 2021. Pendeta HKBP Resort Pondok Bambu, Pendeta Ridwanto Silaban STH ditandatangani. Sunari Hujahama Surat Penghargaan Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Surat Penghargaan nomor 015 garing D.8 DKI garing SPS garing 1 Romawi garing 2021. Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta. Memberikan penghargaan kepada Situa Edward Hasiholan Simanukalit MAP yang telah melayani sebagai Sintua di HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu. Lahir tanggal 12 Februari tahun 1956. Ditahbiskan menjadi Sintua tanggal 1 Agustus tahun 2004. Pensiun Sintua tanggal 12 Februari tahun 2021. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 136 ayat 1. Jakarta tanggal 22 Januari tahun 2021. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya, Preses Pendeta Bernard Manik MTH ditandatangani. Dihamu amanami Situa EH Simanungkalit MAP paborhatun ni huriat tama pensiun hamu di minggu sadarion masih jalangan mahita. Alena poso ni debata Situa EH Simanungkalit MAP mardongan pos niru hadiri bata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di purbadia upa borhat hamimahamu laho pensiun sian Situa di pasu-pasu Tuhan ta Yesus Raja ni huriaima pakubasyo muna na salelengon jala diramuti mahamu dia ka ari-ari ningolumuna jala di parrohai hamu madai hinauli nitiki pensiun dia ka ari sidalan muna dobe tutiki naroon. Amin. Laos di pasahat uria mak, tunggu tanda kenang-kenangan
laos songoni mannon sian hasadaon ni hita situa laos di basahat mannon tujuh lumainang ya rak pasahat tumahita tujuh lumahita kamang inang itu alamang dupan na pensiun perjuluma tu amang ku pasahat tami ya sudah Langsung ni mah sian kita hasadon kita perhalado. Bisa mang. Ya, las ke depan anak-anak dulu. Ya, las inang mamuse, inang. Ang padiang. Do inang. So mai tak. Ya. Unang mula-gula kan non. Dulma kita laos pasangan kata mak sian keluarga. Dia kamu niknya. Sini aja. Sama. Shalom. Salam sehat untuk semua jemaat HKBP Pondok Bambu. Tu amang pinarsangapan, amang pendeta nami, amang pendeta resort, pendeta R. Silaban STH, dot amang pendeta fungsionaris, pendeta Pandangyangan MTH, dohot dongatku parhalado. Horas madita salutna amang dotinang onma hata sambutan sianau dot keluarga tohodo na dioko nama pandita nakin panghobasion. Jadi donian di dalam sambutan tongdo hubain satia au maulaon panghobasoni songono ma isina. Pertama, pesan yang tersirat dari Opung Emeritus Pendeta Dr. Bonar Napitupulu yang langsung kepada saya hari Selasa 14 Juni tahun 2016 di rumah resort Pandita ketika Pak Burhaton Pandita AH Sitompul STH ke HKBP Cibubur marhite ND do Tangyang songonon ma tona tarsirat tuhita salutna. Situa atau penatua adalah seorang yang panjang pikiran, berwibawa, sabar, memiliki akal, berjiwa pemimpin yang bijak, matang dalam kepribadian, sehingga terjaga bicara dan sikap tingkah laku yang disiplin sesama parhalado dan menjadi teladan bagi ruas kita.
Pelayanan sebagai situa berdasarkan aturan HKBP memang merupakan persembahan. Karena itu hendaknya setiap situa memberikan persembahan yang paling berharga dalam pelayanannya. Pelayanan di bagasan lasni roha doau di tiki satia tohodwi di minggu sadarion. Statistik pelayanan yang saya laksanakan terhitung 12 Agustus tahun 2001 sampai dengan 2 Agustus 2020 beginilah. Di bagasan lasni roha maka nak ikon masuk dalam sambutatku. Di Agustus 2001 Sekretaris Panitia Parhiaun Anak Sekolah Minggu mau ditiki. September 2002 Ketua Panitia Parhiaun Anak Sekolah Minggu HKBP Pondok Bambu. Desember 2002 Wakil Ketua Panitia Natal HKBP Pondok Bambu. September 2003 Ketua Panitia Parhiaun Anak Sekolah Minggu. Desember 2003 Ketua Panitia Natal Bersama Gabungan Pagi dan Siang di TKI bersama yang sekarang Amang Situa Insinyur Yehasiaan Boru Tambunan Parkudus. Ditabiskan Maau sada Agustus 2004. Di September 2004 Ketua Panitia Pesta Huria di TKI HKBP Gabungan. Desember 2004 Wakil Ketua Panitia Natal HKBP Pondok Bambu. Januari 2008 Sekretaris Dewan Koinonia HKBP Pondok Bambu Maaudisi. Di tolu April 2010 sada Sekretaris Panitia Pesta Jubileum 150 tahun. Momen ini dipakai untuk pengadaan Rumah Betania dan Rumah Moria melalui Pesta Huria 12 Juni 2011 selama 2 tahun berturut-turut bersama Pendeta Insinyur P. Hutasoet MDiv MM. 5 Juni 2011 Ketua Dewan Koinonia HKBP Pondok Bambu Mau. 27 Maret 2016 sampai dengan 2 Agustus 2020 Ketua Parartaun HKBP Pondok Bambu. Pertanyaannya, mengapa harus saya sampaikan dalam sambutan ini Amang Inang? Karena kesetiaan sebagai parhalado na didok jamita Amang Pandita Nakin Tohodwi. Pendapat Dr. JLCH Abineno mengatakan dalam bukunya Penatua Jabatan dan Pekerjaan bahwa pelayanan kepada Tuhan tidak diukur dari banyaknya yang kita perbuat, melainkan kesungguhan dan kesetiaan kita melakukan pelayanan itu. Saya juga mengambil Amang Inang pendapat Calvin berkata, yang penting bukanlah apa yang kita kerjakan dengan kekuatan kita, melainkan apa yang dikerjakan oleh Allah melalui kita. Dan Alkitab bersaksi mengenai seorang situa, penatua yang baik pimpinannya patut dihormati 2 kali lipat, terutama mereka yang dengan jerih payah berkhotbah dan mengajar. Sada Timotius 5 ayat 10 itu. Sehingga saya pun Amang Inang mencatat apa yang sudah saya lakukan untuk gereja ini menurut kemampuan kami. Maragenda di gereja ini yang saya catat. Berbahasa Batak 74 kali, berbahasa Indonesia 72 kali. Maragenda dan Marjamita di Punguan Marga, Parsautahun, Komplek, Sektor Wik, liturgis Manang Maragenda 57 kali. Berkhotbah Marjamita 88 kali. Amang Inang, sambutan itu di dalamnya di hamulatiot kudo bahasa ni Tuhani Tuhami terlemobi tuau parhalado ni huriaun. Saya meyakini bahwa tohonan situa adalah sebuah anugerah Tuhan yang diberikan atas dasar kemurahan hatinya. Itu yang tadi jamitannya Amang Pandita.
Tentunya saya bersyukur kepada Tuhan melihat dari kesungguhan dan kesetiaan, bukan dari kacamata manusia. Akhirnya Amanginang, kami berdiri di depan ruas, di depan Parhalado di Huriaun. Saya pun wajib Amanginang pada kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada anak kami, Jonathan Marito Roy Hamonangan Simanukalit, Amang Pandita, karena talentanya sebagai Ketua NHKBP Pondok Bambu tahun 2014 yang sungguh-sungguh membawa nama harum remaja Naposo HKBP Pondok Bambu ke permukaan tingkat nasional, yang bersamaan saat itu saya sebagai Ketua Dewan Koinunia yang dibantu dan dibina oleh Dirijen Eva Manulang dan pianis Vera Manulang. Kebetulan Inang Nadua bertugas hari ini. Pada saat itu mengikuti Festival Paduan Suara dan Vokal Grup se-Distrik 8 DKI Jakarta, pesertanya 30 resort. Tanggal 2 Agustus 2014 berhasil menjadi juara 1 Distrik 8 DKI Jakarta. Pada tahun yang sama mengikuti Festival Paduan Suara Pemuda Tahun Remaja, di mana Tahun Remaja Pemuda HKBP tingkat nasional peserta 30 dari distrik di Medan, Sumatera Utara tanggal 28 sampai 29 November 2014 berhasil sebagai juara 2 tingkat nasional dengan nilai 2132 yang dihadiri Preses Distrik 8 DKI Jakarta Pendeta Kolan WZ Pakpahan MTH. Amanginang, ini panghobasion nami, keluarga nami, tarlumobi anak nami. Holanido naboy hame pasat. Sayang giat mah gabe hus-hus diulau ni tiki hami dapotang pasu-pasu sia tuhata. Saya percaya dan yakin sepenuhnya di Yesaya 55 ayat 8, songonon madidok disi, ain dada pikiratku pikiranmu nai, jalan dada dalanmu na akka dalatku nina Jehovah. Akhirnya saya mengutip kepada Amang Pendeta nami, kepada semua Parhalado, bila engkau baik hati, bisa saja orang lain menuduhmu punya pamrih, tapi bagaimanapun berbaik hatilah. Bila engkau jujur, mungkin saja orang lain akan menipumu, tapi bagaimanapun berbuatlah jujur. Kebaikan yang engkau lakukan hari ini mungkin saja besok sudah dilupakan orang, tapi bagaimanapun berbuat baiklah. Bagaimanapun berikan yang terbaik dari dirimu. Pada akhirnya engkau akan tahu bahwa ini adalah urusan antara engkau dan Tuhanmu. Ini bukan urusan antara engkau dan mereka. Mother Teresa. Amang inang nahinaholongan alanii mansohot maaw siyan haparhaladon di Huriaun. Mulia siyan rohaku tutuhan na mandonganiaw margogoy honau mangulahon haparhaladon di ulaw ni Tuhani saliling di Huriaun. Dipakai doa di bagasan unduk dot serep ni rohaku di ulaun hasituapku tarlo mobi dukungan sian indak inang parsonduk bulutku boru tambunan dohot boruku Siska Margareta Rosiana, dohot anak nami Jonathan Marito Roy Hamonangan, nunga digohi Tuhani au mangului Tuhani Tuhami sak keluarga songon topik minggutas sadarion naposo ni debata nasatia ido di pasahat Tuhani Tuhami tarlumobi tuau dot hata ni Tuhani namadok saat ula tohonan mi moliate horas tu sude ruas nami mangido mapahami molo godang dia kapambena nami naso tama di adopanmu
Horas salam sehat Botima sianami muliatema di amang pandita resort. Tapasada maruhatta mari dimahita. Tatang yakun mapiliata tua dupan ni di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hudu haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan donasa ulibasa nama lihutus. Upasahat ami masian nanilohon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gawe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jalara mutia saho parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajahonmu. Di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajaonmu sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangenjunan palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakun Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakkun Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damina tu todim. Amin.
Orasma dihita saluhna, selamat hari Minggu, salam sehat mak. Lasonganima pasahat tami tuaka ruas ni uriata, namar Minggu di tonga-tongani bagasta. Orasma dihita saluhna. Ya. Marputu lebih amang, marputu lebih, itu. Tugas dulu.